UMzantsi Afrika uvuswe sisithwakumbe sokudutyulwa kubulawa imvume engusaziwayo yomculo werap uKiernan Forbes nowaziwa ngo-AKA kunye nomhlobo wakhe. Liyaqalisa ukubonakalisa iziqhamo ezihle kushishino notyalomali labucala kwimveliso yengqolowa iphulo lezolimo enkondlo eNgcobo. SABC News e tlile go tlhoma semmuso kanale e ntšhwa ya dikgang ka 2023. I-DTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora. En regstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Iindaba ze-SABC, ilizwi lakho, zizimele, azinamkhethe. Sinibulise emakhaya, samkele nababukeli be-DTT. Basakhwankqisekile abemi beli emva kweendaba zokudutyulwa kusweleka umculo ongusaziwayo womculo wohlobo lwerap uKiernan Forbes nowaziwa ngo-AKA kunye nomhlobo wakhe ngelixa bephuma kwindawo yokutyela eThekwini KwaZulu-Natal. Igqiza labecuphi luthathele kubo uphando emva kokuba amadoda amabini bexhobile edubule u-AKA kunye nomhlobo wakhe uTebello Tibz Motsoane phezolo. Amapolisa athi awukaziwa unobangela wesi senzo. Obekufanele kube ubusuku obuhle nabangani kuphenduke usizi nokugedla kwamazinyo. Oyedwa abathandwa kakhulu endimeni yomculo ephuca umphefumulo wakhe ngenganono, uKiernan Forbes obaziwa ngo-AKA nomngani wakhe ongusomabhizinisi uTebello Motsoane baphangalale badutshulwa abalisa abangaziwa ngaphandle kwendawo edayisa ukudla. Ividiyo esisabalele ey'nkundleni zokuxhumana ibakhombisa ngaphambi nje kwesigameko bejabulela isidlo sabo. No, kubuhlungu bhuti wami, kubuhlungu. Khombisa nje ukuthi asiphephile si-South Africa. Nje khalela ingane yakhe kakhulukazi nje kungithintile. Hey, kungiphathe kabuhlungu njenganefeni ye-hip hop ngoba ngumuntu oyilandelayo kakhulu i-hip hop. No-AKA kade ngimlandela kakhulu. Laba basemkhakheni wezomculo basathukile ngalesigameko. It seems that it happens, it's becoming a trend for artists to sort of pass in the similar fashion, and we are in shock. Lesigameko siphinde sagqamisa izinga lobugebengu KwaZulu-Natal nokuphepha kwalaba abahambela indawo zobumnandi. With the sensationalization of an incident like this, there is a narrative that we can't control, but it's also the narrative that's not based on facts. U-AKA ubebhukhela ukuthi ezocula kwenye ama-club eThekwini ebusuku. Abahleli balo mcimbi bangene ey'nkundleni zokuxhumana bethi usubhuntshile lo mcimbi ngezizathu engaphezu kwamandla abo. U-AKA osewole indondo eziningi emkhakheni womculo ubezokhipha icwecwe lakhe elisha ohloko salo sithi Mass Country emasontweni amabili. Ukudlula ngokukhulu ukuzuma kwa-AKA kushiya imibuzo eminingi kuneyimpendulo. The motive of the killing has not yet been established as yet. So if there could be any revenge attack, that would be premature. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Kusenjalo asaphokoka ukungena amazwi ovelwano emva kokusweleka kwale mvumi yeli ebidume ngelika-AKA kunye noSuper Mega. Abalandeli bakhe bothukile kwaye abanye bavakalise inkxalabo ngezinga eliphezulu lolwaphulomthetho. Asaphokoko kuwamazwi okugcwala emswaneni emva kokutshaba kuka-AKA kunye nalowo wayesakuba ngumlawuli wakhe uTebello Motsoane. U-AKA uginywe nguqubulegqitha wegongqongqo lokufa esejongo kuba uneminyaka eyi-35 walibona ilanga. Ukhulele eRhawutini lapho waphumelela imatric eSt John's College. Le mvumi iyakukhunjulwa ngabalandeli bayo ngeengoma ezininzi eziquka ethi The World Is Yours nethi All Eyes on Me. I'd say he's one of the international stars and bright lights that we had in SA. I am very sad because he was an inspiration to me, more like a role model. Abanye abathandi bomculo baxhalabile ngokhuseleko lwabemi ngokubanzi. What has happened in Durban is pretty bad, not just for artists. This thing we must not only deal with it because it's artists. Normal civilians, they deal with these things on daily basis. It's quite sad how many artists are leaving. It's first DJ Somebody, now it was Ricky Rick, now it's a lot of good artists. Amaqela ezopolitiko kunye nesebe lezobugcisa, ezemidlalo nenkcubeko adlulisa amazwi ovelwano kusapho lukamfi. He was an artist who had so much more to give. He's collaborated with so many artists, both within Africa and also globally as well. And AKA was also known as a writer, he was a producer, he was an entrepreneur. We are dismayed that such a bright star has been dimmed at its dawn. AKA served as an inspiration in the development trajectory of South Africa and the continent. Iingxelo zithi u-AKA ebeseThekwini kumalungiselelo okukhutshwa kwecwecwe lakhe lijonge ngabomvu ngomhla wama-24 kule nyanga. Awakaqosheliswa amalungiselelo okufihlwa kwakhe. Abahlali kwindawo yogobityholo yaseLamontville iLindela Transit Camp batyhola umasipala waseThekwini ngokubeka ubomi babo esichengeni nanjengoko bekhala ngelithi sekuqenqeleke iinyanga kungaqokelelwa inkunkuma. Aba bahlali bangaphaya kwama-600 bahleli kule ndawo phantsi iminyaka eli-16 logama belindele ukufudukela kwizindlu ezisemgangathweni. Indawo yaseMathinini iBarcelona 2 ngenye yolindela enkulukazi Lamontville eThekwini. Uthi ungena nje kule ndawo bingelelwe iphunga lemfucuza. Abahlala khona bathi iyodwa kuphela indlu encane kwangu-24 esebenzayo esetshenziswa imindeni engaphezudlwana ka-6000. Abanye babo babesuswe emijondolo bazokwakhelwa umasipala weTheku lapha ngo-2006 ngenhloso yokwakhelwa izindlu zomxhaso. Isibalo sabo sesinyuke kakhulu. Bakhala ngey'nsiza kule ndawo egqozayo. Asicudise ngendlela esithuthelwa ngayo, abasilethela amaplastiki okufaka udoti. Ikhansela nje since labekwa likaze lifike lana, njengoba usibona isimo sikadoti sinjena awukazi uqoqwe since labekwa leli khansela. Uzubona imoto yeqembu lezepolitiki lama kuthiwa kuyiwe okhethweni, uma ngayiwe okhethweni abasazi singabantu. Umasipala weTheku uthi untula iy'ndawo zokwakha nenhlekelele edalwe izikhukhula zangonyaka odlule ngezinye zezinto ezikhinyabeze izinhlelo zabo zokwakhela lomphakathi izindlu. There are processes that are underway whose intention is to ensure that their dignity is restored. In as far as refuse removal is concerned in this area, we will be moving in to clear the backlog. Umasipala iTheku ukuthi usukwazile ukuqeda ngeindawo eziyimphakathi yokulindela ezingu-71, manje sekusele imphakathi engu-40. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Abahlali baseNkondlo eNgcobo eMpuma Koloni bajike umhlaba usikelwe ukuhlala abantu balima kuwo benza amasimi. Okuba kwenze bebambisene nabezolimo idalasile ngenjongo zokulima ingqolowa kuquka nehektare ezili-1,800 zombona nezili-120 zembotyi zesoya. Eliphulo lolimo sele liqalisa ukubonakalisa iziqhamo ezihle kushishino notyalomali labucala kwimveliso yengqolowa. Ukanti ayaxhamla amafama asakhulayo ngokunjalo nabahlali kweliphulo. Yebo nezityalo zasekwindla zihombise umhlaba osetyenzwa ngabahlali. Abahlali kulo mmandla babambane ngezandla baguqula umhlaba wabo yangumhlaba wenza ingeniso kubo. Amafama asakhasayo kunye nabahlali ngoku babubona ubuncwane bokusebenza umhlaba, yaye bacela zonke ezinye izindlu ukuba zingenelele uqinisekisa ukuba kusetyenzwa umhlaba khona kuze abantu bakwazi ukuphila. Kula 2000 hectares, 110 hectares zisoya beans esizityala apha emdingisweni, enye ke ngumbona yonke, sityala umbona yonke. Le co-op yethu inceda kakhulu uku-uplifta okanye ukuphakamisa izinga lokuphila kwabantu nengqesho. Inkosi yasekuhlaleni uSipho Dalasile ufuna ngoku kwenziwe yonke into kulo mmandla, kungabikho mali iphumela ngaphandle kwezinye iindawo khona kuze kudalwe amathuba emisebenzi. Onesayilo sifuna sitargete 30,000 ye-grain, both winter and summer crops. Abahlali bachulumancile indlela ezolimo ezibasebenzela ngayo. Oomama xa begqibo kuvunwa bahambe bawukhahlaza umbona bathengise. Amafama asakhasayo afuna ngoku kurhwebelana namanye amazwe ngaphandle kweli loMzantsi Afrika. And nakwi-international markets upha ngaphandle ke ngapha kolwandle like ko-China. Imimandla yasezilalini icelwa ukuba isebenzise umhlaba ukulwisana nendlala nentswelongqesho kwilizwe loMzantsi Afrika. Ezolimo kwiphondo leMpuma Koloni ziyaqhubeka zisenza impilo engcono noqoqosho ingakumbi kwingeniso-mali yephondo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eNgcobo. Kwalapha ezindabeni, amapolisa kwiphondo loMntla Koloni akwiphulo lokukhangela ugqirha womgunyathi notyholwa ngokudlwengula. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zeli jelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezi ndaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithemba. Basakhwankqisekile abemi beli emva kweendaba zokudutyulwa kubulawa umculo ongusaziwayo womculo wohlobo lwerap uKiernan Forbes nowaziwa ngo-AKA kunye nomhlobo wakhe uTebello Tips Motswane phezolo ngelixa bephuma kwindawo yokutyela. Amapolisa athi awukaziwa unobangela wesi senzo. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema ithi ayiwalwi ngezandla amadabi ezopolitiko kwaye iqela layo lalingeyongozi kubomi bukamongameli ngethuba lentetho yobume besizwe ngokuhlwa kwangolwesine. Umnumzana Malema bethetha kwintlanganiso yeli qela yephondo laseNtshona Koloni eKapa. UMalema uthi unobudlelwane nabaphathiswa be-ANC esithi nokuba bagudlana amagxalaba ngokobuhlobo kodwa baboni ngasonye mpela kwezopolitiko. Uthe uqhankqalazo lwasepalamente ngolwesine ibikukubonisa ukungoneliseki kwe-EFF yindlela elihamba ngayo eli. There is nothing personal against President Ramaphosa. Personally, he's a very good guy. What did the president do? He did nothing. That is exactly why he must go, for doing nothing. You can't be on top and do nothing. That is the most irresponsible act of a man, to be on top and do nothing. Le nkokheli ikwakhuphe umyalelo ngqongqo ngenyathelo lokuvalwa mba kwelizwe kwinyanga ezayo. Fighters, 20th of March, we are not fighting with anyone. We are not saying to anybody, you have wronged us. All we are asking for is for one man to step aside. It's for Eskom to give us electricity. It's for the government to give us jobs. Umnumzana Malema ukwathe uphando lwenkampani Ipsos lubonisa ukuba iqela le-EFF lidume ngaphezu kwegama likaJulius Malema, nto leyo ithetha ukuba ngumbutho oqinileyo lo ongakhiwa ngaphezu kwegama lomntu. Unobhala jikelele weNUMSA umnumzana Ivan Jim uthi abakuqonda ukuchongwa komphathiswa wombane njengoko kubhengeziwe ngumongameli Cyril Ramaphosa ngethuba esenza intetho yobume besizwe ngolwesine. UJim uye wakuphinda ukungahambisani kweNUMSA nokubhengezwa kwemo yentlekele yesizwe ngenxa yokuqhawulwa kombane. Oku kuvele ngexesha lenkongolo yodwa yeNUMSA eFreystata naseMntla Koloni. Le manyano ithi ayikuqondi ukutyunjwa komphathiswa wezombane. INUMSA ikwazimisele ukuthabatha amanyathelo enkundleni ngelokuthintela imeko yentlekele. Lo mbutho wabasebenzi besinyithi uthi uchasene nokuthengiswa kwabucala kwemveliso yamandla yelizwe. What will be the basis of President Cyril Ramaphosa manipulating the public in this way? They have consistently refused to focus on quality maintenance of power stations. Their daily practice is to connect more IPPs. And now they want to tiptoe in the shadows at the back of self-generated crisis. They call it a disaster. UJimmy uthi baza kucela umngeni kurhulumente enkundleni kwinyanga ezayo malunga nokwenziwa kwemeko yombane intlekele kazwelonke. This whole thing is about privatizing. That's why we can't understand COSATU. We can't understand SACP raising their hands to say they want to endorse this state of national disaster. We reject it. We will interdict it. On the 20th of March, we will be in court to demand that President Ramaphosa must stop these rolling blackouts. Le manyano yabasebenzi besinyithi kwagqole emswaneni emva kokubulawa kwemvumi uKiernan Forbes nowaziwa ngelika AKA. It is AKA today, it will be you tomorrow, it will be me. It's about a time that we must take a stand, that it shouldn't be allowed. INUMSA ibongoze iinkokheli zabasebenzi bayo kuba ziqhubeke nokulwela abasebenzi. Amapolisa kwiphondo loMntla Koloni akwiphulo lokukhangela ugqirha womgunyathi notyholwa ngokudlwengula. Le ndoda ineminyaka engama-38 ikhutshwe inkundla kamantyi yaseKimberley emva kokuba ityala le larhoxiswa okwethutyana nanjengoko bekusalindwe iziphumo zencindi yofuzo. Igunyabantu lezotshutshiso likhuphe isigunyaziso sokuba ibanjwe le ndoda kwaye sekuphela iveki ingekafunyanwa. Usapho lentombi atyholwa ngokuyidlwengula luthi uphila phantsi koloyiko. Lo gqirha womgunyathi ubanjwe kulo nyaka uphelileyo etyholwa ngokudlwengula ixhoba elineminyaka eli-17 kwindawo asebenzela kuyo. Inkundla kamantyi yaseKimberley yaqala yamalela ibail, kodwa emva kweenyanga ezi-5 inkundla yamkhulula. Nanjengoko bekusalindwe iziphumo zencindi yofuzo, usapho lwexhoba luthi ludanile. This man is out there. The child is living in fear. We are also living in fear. We don't know what is going to happen. Amalungu osapho athi ukukhululwa kwalo gqirha womgunyathi akubonwabisanga konke konke. They should just fast track everything so that justice can be served and the little girl can just get justice for what happened to her. Lo gqirha ungumi waseKhongo kwajongene nezityholo zokophula umthetho wokungena nokuphuma kweli emva kokuba kufunyaniswe ukuba ungene kweli ngongekho mthethweni. Igunyabantu lezotshutshiso lithi kufuneka aphendule ngeli tyala. We immediately applied for a warrant of his arrest as we believe that he has a case to answer to. He is facing serious charges of rape, sexual assault, operating as a medical practitioner without the proper documents and being in the country illegally. Amapolisa athi awazukuphumla de inqakulwe le ndoda. Kusenjalo usapho lwexhoba lukholelwa ukuba ngahle sebalekele ngaphaya kwemidayeli. Bayalunyukiswa abaqhubi ukuba baqaphele xa beqhuba kumyezo wezilwanyana iKruger National Park. Ezinye iindlela kunye neebhulorho zikhukhulisekile emva kwemvula ezimandla. Kuvalwe iinkampu ezinokwethutyana de ibuyele esiqhelweni imeko. Kuhlala kunguphumangene ngabatyeleli kumzi womyezo wezilwanyana iKruger National Park nakubeni kukho izikhukhula. Ezinye iindlela neebhulorho zithe gabhu emanzini emva kwezikhukhula zamva nje. Imilambo egqumayo ibonisa ukuna ngokumandla kwemvula kwezi ntsuku zimbalwa zigqithileyo nezikhokhelele ekuvalweni kweenkampu ezine. Our disaster management team is busy with evacuation of guests from Lower Sabi, Crocodile Bridge and Biamiti. The team managed to clear debris from one gravel road which will lead them to Skukuza, and we would like to urge people that it is only for evacuation and not admission of guests. Ukuvalwa kwezinkampu kubangele ukuxhamleka kwabatyeleli ngakumbi abo bebezilungiselele utyelelo lwabo kwangaphambili. Ngoku banyanzeleke ukuba bahlengahlengise utyelelo lwabo. From Denmark, we have been here nearly yearly for 20 years, sometimes in Namibia and Botswana. And we enjoy that here is summertime and at home is winter time with minus degrees, snow and rain and stormy weather. It's quite awful. Everybody that visits the park, or whether it be Marlow or the Kruger, that it's something that they need to respect. You know, the roads are closed for a reason. It's there for their safety, nothing else. Bacetyiswa ukuba basebenzise indlela uR538 abaqhubi abahamba phakathi kwase-White River nase-Hazy View nanjengoko zidilikile iindonga zedama iKlipkopje. Iziko lemfundo ephakamileyo laseVenda Thohoyandou eLimpopo lisungule inkqubo yoviwo loluleko emva kokuba omnye wabasebenzi beli ziko kutyholwe ngokuba ufune imali kumfundi obefake isicelo sokufunda kweli ziko-mfundo. Lo msebenzi ebefuna ukufunjathiswa imali efikelela kwi-3,500 yeerandi kumfundi phambi kokuba afunde kweli ziko. Iyunivesithi yaseVenda izibhaqe nechaphaza emva kokuba kuvele i-SMS ethe ndi kumaqonga onxibelelwano. Kule SMS kubonakala umsebenzi weli ziko-mfundo ezama ukufunjathiswa ukuze umfundi afumane indawo yokufunda kweli ziko-mfundo ephakamileyo. Ukanti lo msebenzi unqunyanyisiwe ngabaphathi beli ziko-mfundo, kodwa ibhunga elimele abafundi lifuna afumane isohlwayo esiqatha lo msebenzi. This thing is painting very bad the image of the University of Venda. We are saying if the person is going to be found guilty, must be expelled from the University of Venda and must never find any expression in any other university, because this person, when he continues or she continues to take money from our students, it simply means that then if you don't have money, you don't have an opportunity to education. Esi siganeko sothuse abafundi. If we find out that there are actually corruption that is going on in the students' admin offices, it means that the credibility of our education in our university is being taken for granted. So it's something which we don't feel like it must be happening, and it's something which we are saying that Those who are involved in, they must be dealt with. Kusenjalo kusaqhutywa uphando ngalo mba. The university management would like to make it very explicit that investigations are continuing and there will be no stone left unturned. So let me reiterate that the university management will not tolerate any unethical behavior. Ukanti isaqhuba inkqubo yokubhaliswa kwabafundi kule yunivesithi yaseVenda.